Monna Malangir, more gail di tar, more tabbe dhaki di tar, mu tabbe no tiya more fiskol dikkon ne, tuáre ebolla, iba tuáre ma, ar tar ma, Abu Ammar ma, tikka matá diyére galal goijjé tar ma, iba ki dikkon ne, tuáre ar tar ma, iba tuáre ma. Monna Malangir nari songori atta gonde. Hen, zodi tuáre tar haram tagi de, iyan tacco. Tuáre ma, tuáre ar tar ma. 10 zon de itar mui eddar maijjon de, mui Alingire maijjon de. 12.5 uçe maijjon de, mui Alingire maijjon de ri. Satta na de bana balayam, kutar ge sone din le tar ma. Hainkir fuain. Tikka ma sudar fua, tor tikka dóijje na hainkir fua. Tikkar izzot félai dóijje sudanir fua. Halar fua, hala. Dec foila báñgi báñgi eçe 500 musolman asé de, híin kella duk fai bóle tor. Eçe diyor fuain. Hen, hen, zodi héçam tákile Bangladec 1200 aiccó, 12,000 aiccó. Nari songori etto Monna Malangir, Monna, baba nama. Suncu Alom, Suncu Alomor Malangir, hé aiccó. Ono dinare ma giri fuain, cánti baba guri le táikko na, halar fala, oiya, noiya, akko dakko, kella hobor tule de halar fua halai. Hé, héçam tákile ain giri fuain, eçe maramari gore de. Ó durottu de bidecottu tiañ bela kella eçe fun do. Fun eçe oto. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára Nolbainar fuppara hon diya, halar fua halai tar thenganot banai. Haingir boi añára mak bai tabbe buli kella kella gore, añára tar mar naki tar ma bone. Halar fua hala. Assalamu alaikum warahmatullah. Sair ammare tuárar u ar tar huda fua to jodi wa huda fua tar mui Alingire maijjon deri. To tuárar to hunu taban, to Alingire tabbe gore ongore har ma Alingire. Natto zekan ammare fun diyo, dec gin báñgi ar gór gin báñgi bekkún ki government or adar diyar tuárar ma. Tóile 2024, 24 ammare fun diyo, tuárar mare tuárar tui dogo, tuárar mogo fun maijje niki? Dai goi bade, ongore, tabbe gore, engore, engore lagare, héçar fua, héçar, Rohingya sudi tuárar engore. Haingir fuain, ede ekkan menet asé de, Muslim asé de, Thailand sa Muslim asé de. Eça sudir fuain, Rohingya sudir de maigir fuain. Sempeng hoddé noni, tor nulla baijja fua, te sempeng hoddé tor fuaijja fua. Tikka ola maigir fuare homon de, tikka matá diye haingir fuare homon de. Mane tabbe kella raikké te tor mane sujjon done. Tor mane sen sempeng hole lori liyari titir miyailla fuain de kengu deri baijja haingir fua. Alingir. Alingittu zettat añárar Hafizullah, Amirul Muminin, Commander in Chief, Abu Ammar Jununire attack goijjos, tóile tui yián fúnilo de ki buli hoile, añár Amir, Amirul Muminin, Commander in Chief, Abu Ammar Jununir mehenotor maze táiyolla buli añárar nizor holla doya así. Nizor hollar hotá bad de beça, héndilla nizor ma bafor hollare doya así. Ekmatro añárar amiror hátire. Ekmatro añárar amiror hátire añára holla doya así. Mui ekzon no, héndilla házar házar Rohingya zati doya asé. Tóile tui yiánore mone rakí de, fes yiánore mone rakí. Fes yián Arkanor zobinor maze asé. Yián Yasinor báiyor fes. Buijjón né? Yián Yasinor báiyor fes. Fúinnon né? Yiánore mone rakíbi. Tui ki deháidde, duwá deháidde? Tui duwá deháidde, awa, asé de hotá, ora mobail nuwaribo, ora bazu façi deháinne, duwá tular maze bazu façi deháinne tore, beça, duwá tular maze tore bazu façi deháinne hosé na. Tui feeling ot dikkot de táibo, tor uggwá noiya gorí style gorí deháinne antole ho. Deháinne tor uggwá style gorí, bazu façi deháinne hosé na. Ibá honnúa hoibar né? Hafizullah Amirul Muminin, Commander in Chief, Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununi! Abu Ammar Jununi! Sinos né? E sinos né? Begairotor fua sinos né? Tui har amirore attack gorí aiccós de, tui har amirore attack gorí aiccós de, yiánore buzaiyaré aibi. Yiánore buzaiyaré aibi. Aññí tolloi, yiánor maze tui añáre mojbur goijjós, añár amirore zettat attack goijjós, añár báiyoré giya goijjós de, yiánor maze aññí añár báiyolla dase, endilla sokto hísabe tolloi añáre dase mukabela no gorí, tolloi añáre mukabela goríbolla aññí already toiyar así, aññí amanat. Tóile añár hotáre Nolbainar Alingir. Tui ki deháidde? Fistol deháidde né? ARSA Arakan Rohingya Salvation Army re ki dháikkodde? Fuñdu dháikkodde né? ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ttún átiyar nalage. Mone rakí, ek lombor hotá óilde, ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ttún átiyar nalage. Átiyar tuáñrar hín loiyaré, átiyar tuáñrar hín loi tuáñrare mari tuáñrar cítanor mazé de aibó de híba óilde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Yar baade yián fes ki hoór né? Muhammad Yasinor bái. Muhammad Yasinor bái Amanat Cá. Sinilo? Muhammad Yasinor bái Amanat Cá sinilo no? Meta no? Meta no? AK-47 hoçé saibi né? Fúnor né? AK-47 hoçé fúnor né? Fúnor né homodde? AK-47 hoçé fúnor né? Fúnor né? Fúnor né? AK-47 hoçé fúnor né? Fúnor né híyan kán hoóri hoóis? Tor cítanor mazé tor fistol híba ode ode tui fúrai baade tor gosái diyé. Muhammad Yasinor bái Amanat Cá, iye homodde Meta. Muhammad Yasinor bái aró hozon asé hoór né? Ezzon to juddire aró hozon asé hoito faros né tui? Arkanor zobinor mazé aró hozon asé hoibar né Muhammad Yasinor bái? Aró hozon asé hoibar né? Meta no? Ar amire galali judde. Ekmattro Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununilla buli holla ibá házir, bafor holla ibá házir. Amiror zagar mazé Amirul Muminin Commander in Chief Mog bagilla zine niki hána foóñsar, tóile Camp 5 ottún Iman Husson, Moloi Iman Husson, Háfez Iman Husson hoilé ó Azimullah, Gura Azi. Ji, añára Gura Azi dhakítam, bekkúne Gura Azi dhakítam, Gura Amu dhakítam, añáttu fora giyé Azimullah, yar age Ayatullah hoilum de, ibar nam Azimullah. Añí nam fora balai di. Naki Ayatullah buli hoi, nam bodoli di di, yián hoine ibar nam, asól nam óilde Azimullah. Tóile itará Mog bagilla héndilla de asé, hána ókkol foóñsar. Tóile iín añí adoti gorí añár báiyoré dóri diyé dé, yiánor adoti loiyaré hoiddí no. Kiyólla hoiddí hoití gilé, tóile yián fura koumor ekkán raid mari zar bidde, raid mari félai uttó sadde, e zalem ókkolore de asé, ki gorédde, modot gorédde, hánar racon loiyaré, hétolla buli itarar namoré zikir gora giyé dé. Tóile añí Azimullah Gura Azi dhakir hén hoiddí hoití gilé, tóile Iman Husson Mamu dhakir hén hoiddí hoití gilé, tóile iín Nur Alomor sasain, sasain Nur Alomor cúddo sasain. Tóile héndilla hítara buli no, aró bicí maincé héndilla hálot ókkol gorér, Cerafara hódi híyanot, tut asé híyanoré neze banai híyanoré gáñth banaiyaré de asé, Mog bagilla becá bicí racon ókkol, becá bicí hána ókkol lizadde asé. Tóile híyanolla onorá tamam mozlum Rohingyaye ar Bangladecor báiyaindóre buzáiyaré de asé, e racon iínoré bon goró, héndilla cera faijje háibolla buli hoiyaré lizadde racon iínoré bon goró, iín Mog bagilla buli hoi lizadde, tará nize estemal goríbolla buli hoi. Tóile héndilla de asé, baár decottún de asé import export gorér Mog bagillare, baár decottún import export gorér Mog bagillare. Hétolla baár decottún import export gorér de óde óde support diyar híyanttún. Tóile yián añí saf gorí zani, añár nize baze añár uddá cámil táito óil yiánor mazé. Kiyólla, ziyán niki import export baár decottú gorér yiánor mazé yar age age añáre nizoré cámil táito óil. Arang, tuáñttú diya no foribó, añára diyum, tuñí bana cámil táiba de héen uddá añí no fariyum, endilla hoiyaré juab di. Añáttu hé fucá hín no lager, añí dolot zuraibólla aiccí de no, añí akérotor dinor mazé keéngorí kamiyabir sáte zai fariyum, Allar dorbarot keéngorí kamiyabir sáte zai fariyum, yiánor mosús loi de, yiánor fikir loi así de duniyair mazé, onorá añáttú perecan gorí só. Gura hale hórafi goijjí, falana goijjí, balai bicí goijjí de asé. Balai bicí goijjí de asé. Añáráre murubbi ókkolor dua bicí asé. Hás gorí añárar morore murubbi ókkolor dua bicí asé. E matár uttú nisiliye de héndilla házar házar murubbi Allah de asé duniya yiánottú leggiyé de asé. Onati tor háyatoré Allah de asé. Mor matár sul zete héto lamba gorí do, keéngorí matár suloré nisi nisi. Kessú thaimor mazé héndilla tuabbe accílam, te faijjella moijjílam, tóile tabbere maribólla kucíc goijjílam, héndilla hórafi. Onor dhahañti bormaci goijjí de no, dhahañti bormaci goijjí de óile dahái diyó. Nizor hórafi nize goijjí de, nizor hórafi nize goijjí, dhahañti goijjí de, bormaci goijjí de, héndilla óile dahái do. Kessú adama goijjí, adama gorí añáttu yián háito mone hoór, héngori yián háiyi de, dinot duñjja, 10 bái miliyaré, héndilla dinot duñjja háiyi de. Zendilla bafor só zogora hábalai, dinot duijjé dahái, héndilla fuaindor, héndilla dase dinot duijjé háito mone hoódde, yían háiye. Héndilla háiye di. Mane, tóile añárar hórafi doiya manúic táile diyaiyó. Óde óde faijjalla, faijjalla, koumolla, héndilla raika ukata apun ókkole, Raingga ókkole zulum gorédde. Manúice héndilla ar zonoré luksán foóñsai di, ar zonoré tokolif di di, bormaci, suri, dhaháiti goijjé di, héndilla sóbut táile dahái diyaiyó. Dahái diyaiyó, héndilla sóbut táile dahái diyaiyó. Nizor hórafi nize goijjé. Kiyá? Arkanor zobin hoóde yían, no mazé 4 bosór tuábbi thaiggi óile ma buli hotá no. Ma buli hotá no. Añárar namor mazé tabbe ókkole, farar murubbi ókkole, héndilla dase faida tuille, Bormar gormentottún, héndilla dase, iín hoitó nasair, hoitó nasair, iín edún hotá, iín hoitó nasair, hóraf banai, dase héndilla halot ókkol goittó. Tóile, óde óde faijjalla moijjí, faijjalla doijjí. Koumolla ari faijjalla mani híba koumolla. Faijjalla mani híba koumolla. Toi adama hoóde yían ekka bicí goittám. Adama hoóde siccán bicí goittám. Mani ze sói faribó taré goittám diri. Sói no fare de ítare kiyólla goríyum. Sói no fare de ítare kiyólla goríyum. Bafor dóil gorí di, mamur dóil gorí di, fuar dóil gorí di, ítare gorí di. Ítare zozzali gorí ar tattú hái feli di. Zozzali gorí tattú hái di. Iín añí reality hotá hoiddé. Toi ar bokwas no goríba. Amanúicor babute bokwas no goríba. Tóile incállah ankorib Arkanor zobinor azadire faiyum añára. Añára dase nizor koumolla zendilla gorí niki ham gorá foré, endilla mehnotor sáte ham goríbolla kucíc goró. Allah muidde onora hár foktir zone toufik ata gorouk. Amin ya rabbul alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beyadofi óile maf gorí diba. Ji, Bangladecóttun zin niki endilla Mog bagire hánar racon ókkol foóñsar, Camp 5 or zibá niki Azimullah hoó, ar uggúa zibá niki Iman Hosen buli hoó. Iín añí adoti gorí hoiddé no, héndilla Cérafarar Mog bagir dhalak zibá Nur Alom asé, Nur Alomor cúddo sasa, Nur Alomor cúddo sasai, Nur Alomor ek bafor, ek bafor, Nur Alomor ek bafor fúañtir zonom iriya. Nur Alomor dadar zonom Azimullah hoóde ibá, Camp 5 or mazé táke Iman Hosen hoóde ibá. Tóile ítara dunúzone Bangladecóttun, héndilla aró asé, aró asé, tará dunúzon buli no, aró asé. Tóile manúic iín loi añár loi honó adoti asé de no, fura Rohingya koumor right olla luksán óibo de, héndilla hodún halot gorédde, iíne dase híntun Mog bagire dase racon ókkol foóñsar de Cáfor Difottún. Tóile añárattún yián Mog bagire racon foóñsai no fare fán, endilla surot hámaka luwa foribo, añárattú Bangladecór hókumotoré, Bangladecór pablikore, yiánor beca beci aros ókkol gorá foribo, tamam mozlum Rohingya ye buzái zana foribo, buzáiyore endilla halotor gorá foribo. Añára ek kolima wala musolman, añárattú kolimar sát hámaka laibo. Añára zodi Bangladece sát de óito gile añárar hók añára loi fari de, antóile añára hók faite beci mojbur así, beci luksanot táki. Hétolla añárattún Bangladecóre muhábbot rakí, Bangladecóre endilla cúnar Bangladec cór nozore saiyóre añárattú héndilla asóre gorí za foribo cúnar Arkan banaibólla. Yíanolla añí agottú hoóidde, agottú zin dalali goré, dalali inoré sáf goró, yar bade dase ki goró, zin niki Mog bagilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar bade zedún niki Arkanor zobinor mor Rohingya mozlum maa boinain ókkol asó, onora faille Arkanor zobinoré zetó bekkún cúri onora endilla dase Mog bagir sáte dase hácor no fore fán, onorar rasta onora ittiyar goríba buli acá gorí, yián barit mamela. Toi yar bade añí onorare yián hoiyúm de ki buli hoilé, onorattú zana nái de manúic inoré hoódde. Yar sáte Arkan Rohingya Salvation Army ye uttore ze fight niki gorér, inor malumat onorattú nái ze. Inor malumat onorattú nái ze. Endilla alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar báiyainde uttore pokto mokto hoódde inor mazé híkkariya lagatar 7 din jong goijjé de híbar mazé beca beci zalem Buddhist ókkol jahannamot giyói. Allah dase jahannamot diya faida asé. Héndilla goinné de ekzon ekzon goni goni 300-or uore héndilla zalem Mog bagire dase jahannamot di. Ikká mazé mazé tura gori Mog bagi asé diya. Tóile in fúrai zaito giyó ar zaibo giyó. Fúrai zaito giyó ar zaibo giyó. Tóile ar añí akérittú onora tamam Rohingya zatore yián hoiyum de honnán. Ji onorattú zodi Arkanor zobinor faida uthá foredde óito gile eriya, zibá koumor bútore dalal asé, dalal ibáre añárattú fúraibolla kucíc gorá foribó. Ar Bangladecor zobinottún zine niki dalali gorér Mog bagire, héndilla suru saman ókkol foóñsar, manúic inore dase hótom gorá foribó. Hótom goríbolla yiánor mazé añárattú furafuri cesta gorí za foribó. Yián dase ji mor Rohingya zati kolima foijjé de Rohingya bái boinaindore ekkán aroz goromor. Bismillahir Rohmanir Rohim. Zati Rohingya mor mozlum ma baf báiyain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji onorar beca beci cúkuriyare adai goromor. Zidukkún niki mor bái Muhammad Yasinolla buli háñdani furani ókkol dahór. Kiyór hátire sirif Arkanor zobinor raitor hókor dinor sáte héndilla mehénot goittó giyé de yiánolla ARSA namor forisor mazé mor báiyolla beca beci perecani ókkol gorédde, mor hozorot ókkolore hoó zadde, kolima foijjó Rohingya bái boinaindore hoó zadde. Ji fottí ekzone onora ek niyot dur hát dur hát onora cúru goríya nomaz fori dibolla onora meherbani gorí kucíc goró na. Onora kolima foijjó de Rohingya báiyaindore boinaindore aroz goromor de. Ek niyot dur hát dur hát cúkuriya nomaz fori do na añár bái Yasinor hálot tanor mazé. Mui yián onora hár uggwá Rohingya musolman kolima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjó de sinat asé de bái boinaindore hoó. Murubbi hozorot ókkole hoó. Ji añí acá gorí de héndilla zetará niki nafosón goré Allah subhanahu wa taala ye tuáñre yó héndilla rahámot diyaré toi yiánor mazé sujud gorí buli, ji Allah dase toré sujud gorábar toufik douk, zibá niki héndilla goddar asó. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah pake koumor